Hello everyone, haino haino tei channel kwtal vlog lamsogo jotono phung kaham, good morning, good morning, to chwng le tang 12ta bai tongkha. Hingkai tabuk kisa dress nai phaikha Rita, hingkai dress ma bai kha, bai kha, hingkai kisa rehearsal thani tongo, phunukgana, hingkai norok pai aswk vlog nai tongna logi, hingkai tabuk kisa ohor gana, thang haigana, t-shirt nai haigana. Kalai tongo chwng tabuk. Tei sabo tong phunukha do, ang nono phikung sing phunuk tongkho. Mo siri kama kama thwinai khe. Pa mutai rok, Lokhi mutai rok tong bini oro. Iko yang khe Mahadev, Mahadev rok, Krishna rok. Sadi nwng ani vlog o saya kun phano. Subscribe khai di bas. Aswk ya, tip sadi. Like khai di, subscribe khai di. Ang brush khai gana. Borok tak brush khaina bo. Sadi tam sana. Sadi unsubscribe ang khai din sadi. Kurung ya. Hai pekhe ang log logi no dress na pekhe nai ko. T-shirt nana bai thangmani ang aro. Tahu mo thangnai, tarpore tukunai, hingke rehearsal thangnai, tei nong no rehearsal tei video rok khaima ang phunukgana. Tei vlog bai sa nai tini wadi wai to kha yango. Mana aswk to bangya pini pini ta. Hingke nogo call khaina mage to para o to ekdom se wadi tu pura. Lengo himmaya. Satung utung khangke tungna ringya, wadi bo waha wana ringya. Haiphano ang khe tei wadi no chajago mane aswk wadi bo bangya ta, kom kom se. Kolom bo ni sat saka khaijak ta khai. Reels khali na ko bro, reels. Nobar nango taro tike thanda. Tang khaina phai nang oro. Tamo bo. Yang ori kufne. Ai tam jiko ma poi soha. Khaido. Panda ka bida. Ta ta sung sa sung. Ekhane ang nukjaya. Gani de. Gan ri thai do nai. Ang khe reels khaina hai phano bwkha phailiya kisa phano, tamo hinkhe ani Instagram ban wng thangma bagwi. Tamo bwkha sanai noliya. Mane ri naisukha to wswngliya tamjani. Sab saiman kanga comment khaida no, o Instagram bahai khe tisa ang mannai. Mane kuniya kuniya se bini satino phungai khuluk nai mani off wng thango ta. Hinkhe aswk kosto kosto khai hard work khai khai nai, mane video reels rok khai khai aswk followers wngkha mani ta, bang mani. Hinkhe tisa ting thang hinkhe tam hai ta khaina kha kwrwi thaka. Hinkhe ani Instagram simi ya do, ani Facebook bo atin kwrwi kha, Instagram baksa no ban wngwi thaka. Hinkhe tabuk kwtal ID follow khai di. Haino. Je satung tongo, o ma thas thwiya je kolom bo. Sailap kwrwi. Para, para on kaham, para hwnkhe nobar thangna thangna rijak. Hai tongo hwnkhe selo hwnkhe ba. Reels kaisa khailai gana hinwi phai phai. Kolom tini nogo kaisa paikha, tei sari hwnkhe naigana rehearsal bo tongo chini, hwnkhe rehearsal bo thangkha hwnkhe nono phunukgana. Norok bo kaisa naigani, kaisa naigani, kisa tak pai. Tabuk hwnkhe dukan thang tongo kisa chwng Maggi pailainai, Maggi chana bagwi. Dipor mai chaya ta hai ta, on bai. Thangnai Maggi swprak lainai, Maggi cham di bo magana. Ko bo phaijak. Bo to bisi chai miya. Ma to bisi bisi swprak mano, rai kosok ma ba. Chwng hwnkhe kisa kisa hwnkhe no. Boroti dialo. Boroti koto? Mosla. Nalai peka chwng tabuk iko. Yor mosla tongma? Tong mosla bisingo. Oro soita. Hingke yango. Ni tamo kepha. Pepsi bai kepha. Oro bai. Tamo tara muchung ya khai mai sejak log log. Borok chalainai. Yang khai sunglai tongjao. Bwsa bwtwi rok hindi. Sele. Ang phungni mai chajaya borok. Nukhungni hamjak kwchai ma kha phung bo eko. Hubu ko aswkno. Habe bini mo oro nuk phano norok bisas ta khai di. Bising bisingo onek si. Sibu sele hai. Finally, chini Maggie paikha, chwng tabuk oro nok songlainai. Yo, iko, nwng da song? Ma. Samus kwrwi, sorry. Samus tongo, hai phano sabai khe phuna khelo bo. Nwng khobo sai di ma? Hingke abo bagwi. Dei pole pura loge loge mai chabai drop si. Khai khaijak ang. Tong khe tong khe nai sa drop. Hai phano ang mai phai sao. Bo charo bini nang charo ni buka. Bai. Mo mo khapya bole. Finally, tabuk hwnkhe Maggie rok chabai yakon bainai, tabuk hwnkhe thanglai tongo, bo jaga thangwi tong hinmale rehearsal o thangwi tongo, hwnkhe tamni bagwi chini practice choli tong, obo bo norok saimankha na kisa, hwnkhe tei oste oste video naithaka hwnkhe norok tip saimano, tamni bagwi thangwi tong, rehearsal rok khlai tong, hwnkhe baksa baksa to saimani thangkha na, hwnkhe chwng tabuk riska kawi nai thanglai tongo rehearsal o, hwnkhe satung aswk tungkha sailab kwrwi. Hwnkhe chwng phai sobaikha rehearsal jaga o, hwnkhe chwng tabuk phaikha hwnkhe no rehearsal start khai rikha. Hwnkhe so norok vlog paisa hai khe ano logi rwui support khlai nai tongdi, hwnkhe norok kaham hamya tei saimanai tamoni bagwi ang Agartala o aswk ma tong tei rehearsal rok khlai ma tong. Hwnkhe baksa baksa borok khe to saimankha na ang tamoni bagwi rehearsal khlai tong, hwnkhe baksa to saiman phang manna, hwnkhe ani video ni through twi norok kaham khe nai tongkha hwnkhe pai sak logi rwui hwnkhe haino saiman thangnai, hwnkhe so norok nai tongdi.